بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا مَن يَهْدِهِ الله فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَن يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Kerana masih lagi diberi oleh Allah peluang untuk mempelajari selok-belok agama khasnya petang ini tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid dua. Itu pun sudah berada pada penghujung buku. Muka surat 252 di bawah tajuk Allah bersama makhluk. insyaallah tidak lama lagi kita akan pindah ke buku yang ketiga yang saat ini sedang dicetak dan diperkirakan dalam 10 hari lagi mungkin akan siap. Lebih kurang seminggu setelah Raya Idul Fitri. Sempat insyaAllah. Allah. bab bersama Allah ini yang disebut juga dengan babul ma'iyah termasuk salah satu bab yang sangat penting. Lebih-lebih lagi bila dikaitkan dengan Allah Maha Tinggi. Allah di atas arash. Allah di langit. Bagaimana seharusnya kita memahami pada masa yang sama juga Allah berfirman, "Auz mina syaitanir rajim, wahwa maakum ma'inama kuntum. Dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Tak bercanggahkah Siapa mengatakan bahawa Allah di langit? Siapa yang mengatakan bahawa Allah itu maha tinggi? Al-Ali. Allah bersemayam di atas Arash. Dan Arash pula terletak pada langit yang paling tinggi. Mengatasi langit ketujuh. Mengatasi Sidratul Muntaha. tapi pada masa yang sama kita juga beriman, percaya, yakin Allah bersama kita. Ini yang ustaz maksudkan. Ceramah petang ini insya-Allah membuat kita faham bahawa kedua-duanya sama sekali tidak bercanggah. apalagi ditinjau dari sudut lain apalagi ditinjau dari sudut lain ada orang-orang tertentu bila Allah bersama mereka mereka pasti akan dibantu oleh Allah Ustaz ulang kalau kita ingin agar dibantu oleh Allah di dunia dan di akhirat. Kita mesti berusaha supaya Allah bersama kita dengan maksud Allah tolong kita. Bagaimana caranya untuk mendapat pertolongan Allah? Ini yang perlu kita fahami berdasarkan dalil bukan pakai agak-agak bukan berdasarkan sangkaan sebab nanti kebersamaan ini ada dua jenis yang sebentar lagi akan kita bahas oke okay. lihat buku akidah jilid 2 halaman 252 Allah bersama makhluk yang dipanggil dengan al-ma'iyah. Al-ma'iyah dari kata ma'a dan ma'a dalam bahasa Arab maknanya bersama. Setelah dijelaskan pada pelajaran yang lalu, setelah dijelaskan pada pelajaran yang lalu tentang Allah Maha Tinggi, Al Ali Salah satu nama Allah sebagaimana yang terletak pada penghujung ayat al-kursi A'udzubillahi minasyaitannirrajim wa huwal al aliyul azim Dia maha tinggi lagi maha agung Setelah dijelaskan pada pelajaran yang lalu tentang nama Allah Al-Ali, Allah Maha Tinggi, maka sangatlah sesuai kalau diperbincangkan pula sesudahnya tentang Allah bersama makhluknya. Sangat sesuai. Atau disebut dengan istilah lain, Ma'iyatullahi li khalqihi. Artinya kebersamaan Allah dengan makhluknya. Karena terkadang setengah manusia beranggapan terdapat kontroversi, percanggahan, pertentangan antara keyakinan bahwa Allah di atas dengan keyakinan Allah bersama makhluk. Terdapat kesalahfahaman dalam masyarakat. Hal ini yang ingin kita clearkan petang ini insya Allah. Dan juga adalah sangat sesuai setelah menyebut ayat-ayat tentang Allah Maha Tinggi, disebut pula ayat-ayat tentang Allah bersama makhluknya. wa huwa al azim ayat allah dia maha tinggi lagi maha agung wa huwa ma'akum ainama kuntum dia yakni allah bersama kamu di mana saja kamu berada juga ayat allah dalam ketentuan ilmu tafsir tidak ada satu pun antara satu ayat bercanggah atau bertentangan dengan ayat Allah yang lain. No. Tak terdapat. Cuma macam mana cara kita memahaminya? Di kita perlu kepada tafsiran. Yang kita panggil dengan tafsir atau terjemah maknawiah Okey. Kita teruskan. Pembahasan tentang Allah bersama makhluknya. Atau ma'iyatullahi li khalqihi. Dapat dibagi kepada beberapa pembahasan. Supaya clear. Supaya jelas. Pembahasan tentang Allah bersama makhluk perlu dibagi kepada enam pembahagian. Enam pembahasan. Tidak sikit, enam. Pertemuan, pertemuan petang ini mungkin hanya akan membahas tiga daripada enam. Tiga daripada enam. Insya Allah. <tuh> Pembahasan yang pertama, pembahagian Al-Ma'iyah. Al-Ma'iyah, kalau ingin difahami dengan lebih tepat, perlu dibagi kepada berapa Pak Ustaz Al-Ma'iyah? Dibagi kepada dua. Nanti kita akan bahas. Yang kedua, setelah pembahagian Al-Ma'iyah. Al-Ma'iyah, yakni kebersamaan Allah itu hakikiyah atau kinayah. Hakikiyah maksudnya Allah bersama kita secara hakiki atau kebersamaan Allah dengan kita itu hanya kiasan. Kinayah itu maknanya kiasan atau sindiran. Sudah dua. Yang ketiga. Al-Ma'iyah itu sifat Allah yang dia senantiasa bersama makhluk. Kita klasifikasi, kita kategori di dalam sifat zatiyah atau fi'liyah. Kita telah sama-sama tahu sifat Allah ada dua pada garis besarnya. Sifat kesempurnaan namanya subutiyah. Menafikan daripada Allah sifat kekurangan namanya salbiyah. Nah sekarang al-ma'iyah ia adalah termasuk sifat kesempurnaan subutiyah. Hanya saja Dia termasuk dalam kategori subutiyah zatiyah atau subutiyah fi'liyah. Ini ada pembahasan tersendiri. Yang keempat, apakah al-Ma'iyah itu sesuatu yang hakiki atau tidak? Yang kelima, adakah percanggahan Adakah percanggahan antara Al-Ma'iyah dengan Al-Ulu? Terdapatkah percanggahan antara kebersamaan Allah dengan Allah Maha Tinggi? Okey, yang keenam. Syubahat dakwaan. Allah bersama kita di tempat kita. Syubahat atau kesamaran Allah bersama kita di tempat kita. Syubhat itu akan dijawab. Dan jawabannya kita usahakan kalau boleh pertemuan petang ini sebahagian daripadanya tiga poin. Bila tiga poin ini kita dah faham, senang memahami tiga poin yang terakhir. Next week, insyaAllah. Ya, yeah. next week insyaAllah. Hari Ahad, kita akan mula balik. Tapi untuk minggu ini, hanya hari ini, Ahad, esok Senin, tafsir Juz yang pertama dan hari Selasa saja Senin Ahad hari ini esok Senin Selasa kita akan belajar secara bebas dengan topik falsafah Idul Fitri memahami falsafah Idul Fitri ini maknanya kembali Fitri maknanya fitrah suci apa maksudnya di balik makna kembali kepada suci itu pembahasan kita lusa insyaallah kemudian rabu khamis jumaat sabtu empat hari kita cuti wajib cuti hari raya dan kita akan mula balik insyaallah pada hari Ahad Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pembahasan yang pertama, pembahagian al-ma'iyah. Ustaz jelaskan dulu secara bebas supaya mudah difahami. Al-ma'iyah atau ma'iyatullah, Allah bersama makhluk terbagi kepada dua ada yang dipanggil dengan al-ma'iyatul ammah kebersamaan Allah dengan makhluk secara umum kebersamaan Allah bersama makhluk atau dengan makhluk secara am yang kedua al-ma'iyatul khassa kebersamaan Allah dengan makhluk makhluknya yang khas yang khusus ada perbezaan antara al-ma'iyatul ammah dengan al-ma'iyatul khasah. Allah bersama semua makhluknya, tak kira ia muslim atau non-muslim. Tak kira dia mukmin atau kafir. Tak kira dia makhluk apapun, Allah bersama mereka dengan rububiyahnya. Bila sebut rububiyah, dia berkaitan rapat dengan perbuatan-perbuatan Allah. Allah bersama makhluk dalam kategori al-ma'iyatul ammah membawa makna antara lain Allah mengetahui makhluk tersebut. Allah mendengar percakapan makhluk tersebut. Allah melihat apa yang makhluk tersebut buat. Allah berkuasa terhadap makhluk tersebut. Semua itu adalah rububiyah Allah. Betul tak Allah Maha mengetahui bukan hanya apa yang dibuat oleh orang Islam? apa yang dibuat oleh Abdullah. Tapi juga apa yang dibuat oleh si Acong, si Sami, si Robert, si Elizabeth. Kalau itu merujuk kepada nama-nama orang kafir. Betul tak Allah mengetahui segala-galanya? Allah mendengar percakapan siapapun Allah melihat perbuatan siapapun. Tak kira dia orang beriman atau dia orang kafir. Nah, al-ma'iyah kebersamaan Allah dalam hal ini namanya al-ma'iyatul khasah. Maaf, al-ma'iyatul ammah. Tetapi kebersamaan Allah secara khas, khusus, iaitu Allah bersama dengan orang-orang khas. Seperti para nabi, seperti para siddiqin, seperti para syuhada, seperti para salihin, seperti Allah bersama orang-orang yang sabar, Allah bersama dengan orang-orang yang bertakwa. Nah, apapun lah maknanya, Pak Ustaz, terhadap al-ma'iyatul khasa? Jawabnya. Selain Allah bersama orang-orang khas tersebut. Sebagaimana makna pada al-ma'iyatul amma. Allah mengetahui, Allah melihat, Allah mendengar, Allah berkuasa, tapi ada satu tambahan yang tidak ada pada al-ma'iyatul amma yaitu nasrullah pertolongan Allah Allah bukan hanya lihat apa yang nabi buat Allah bukan hanya dengar apa yang nabi cakapkan Allah bukan hanya mengetahui apa yang Nabi lakukan, hatta apa yang tersirat di dalam hati. Bukan. Bukan hanya itu. Tapi Allah tolong Nabi. Allah tolong orang-orang yang taat. Yes. Pertolongan Allah ini tidak terdapat pada al-ma'iyatul ammah. Okey, sekarang kita baca supaya lebih mantap. Al-ma'iyah terbagi dua: al-ma'iyatul ammah dan al-ma'iyatul khasa. Yang pertama, Allah bersama makhluk secara umum, al-ma'iyatul ammah, yang dimaksudkan dengan al-ma'iyah jenis ini ialah mencakupi semua manusia sama ada ia manusia mukmin atau kafir. Nah, itu yang ustaz sebutkan tadi. Sama ada ia orang yang baik atau dia orang yang jahat. Dan al-ma'iyah umum ini mengandungi makna ini dia yang ustaz bolkan dan etelik ilmu pengetahuan Allah. Kodrat Allah atau kuasa Allah. Pendengaran Allah penglihatan Allah dan lain-lain lagi daripada rububiyahnya. Inilah yang dimaksudkan dengan ayat 4 dari surat Al-Hadid. A'udzu billahi rajim. Wa huwa ma'akum aina kuntum. Dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Kita tambah penjelasan. Jadi ayat ini jadi ayat ini wa huwa ma'akum aina ma kuntum ingin menjelaskan kepada kita bahwa Allah Maha mengetahui, Maha mendengar, Maha melihat segala perbuatan manusia tanpa mengira apakah ia muslim atau kafir. Apakah ia orang yang baik atau orang yang jahat budi pekertinya? Allah mengetahui apa yang presiden Indonesia lakukan dia seorang muslim. Allah mengetahui Perdana Menteri Malaysia yang juga seorang Muslim. Allah mengetahui Raja Arab Saudi, dia seorang Muslim. Tapi Allah juga tahu Presiden Amerika walaupun dia orang kafir. Allah juga tahu presiden Filipina walaupun dia orang kafir Allah tahu mana-mana presiden, mana-mana menteri, dia muslim ke, dia non-muslim, Allah bersama mereka. Tapi terbatas kepada kebersamaan yang bersifat umum. berkuasa, mengetahui, melihat, dan sebagainya. Imam Ibnu Kasir rahimahullah berkata dalam tafsirnya, makna dia Allah bersama kamu dalam ayat di atas, ialah dia mengawasi kamu, dia pantau kamu. Dia menyaksikan semua perbuatan kamu di mana saja kamu berada. awak berada dalam negara, awak berada di overseas, awak berada di rumah, awak berada di pejabat, kantor, awak berada dalam tandas, awak berada dalam masjid, semua Allah tahu. Sama ada kamu sedang berada di laut atau di darat, sama ada di rumah atau di perantauan, semuanya adalah sama saja di dalam ilmu pengetahuan Allah. Baru pembahasan tentang al-ma'iyatul ammah. Nah sekarang, yang menarik ini al-ma'iyatul khasah. Yang membawa makna. Selain makna-makna yang terkandung dalam al-ma'iyatul ammah, untuk al-ma'iyatul khasah ada tambahan. yaitu Allah akan tolong orang-orang khas tersebut. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Eh Pak Ustaz, kita yang bukan bertaraf Nabi. Bolehkah mendapat pertolongan Allah? Bolehkah dimasukkan ke dalam al-ma'iyatul khasa? Boleh? Di sini perlunya kita kepada pertambahan ilmu. Okey. Al-ma'iyatul khasa. Allah bersama makhluk secara khusus. <coughs> Al-Ma'iyatul Khasah ini mengandungi makna pertolongan Allah. Allah bukan hanya melihat Abdullah. Allah bukan hanya mendengar apa yang Abdullah sedang cakap. Allah lihat apa yang Abdullah sedang pakai. Wah, Ustaz hari ini lain dari yang lain ya belum lagi hari raya, dah pakai kot. Hari ini Ustaz terasa agak sejuk sedikit. Tempat kami hujan lebat. Allah tahu apa yang Ustaz pakai. Bukan hanya Allah tahu, Allah lihat, Allah dengar. Tapi Allah tolong udai sekiranya Uday sabar menghadapi karena followers. Sabar walaupun dicaci dan dicela orang-orang yang tak setuju dengan pandangannya. Allah akan tolong Uday bila Uday ikhlas. Allah akan tolong Uday bila Uday selalu berbuat baik, menolong orang lain. Eh, ada dalil ke Pak Ustaz tentang apa yang Pak Ustaz baru cakapkan? Ada? Sebentar lagi. sebabnya andai kata anda ingin ditolong oleh Allah, jadi sajalah orang yang sabar. Sebab Allah berfirman, Inna Allah ma'asabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Apa maknanya? Allah bukan hanya tahu siapa yang sabar, tapi Allah tolong sebab orang sabar termasuk al-ma'iyatul khasa. Inna Allah la ma'al muhsinin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang berbuat baik. Innalallaha ma'al muttaqin sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang bertakwa. Nah, bila kita dah faham, demikian maksudnya. Jika kita ingin mendapat pertolongan Allah, berusaha sajalah dalam hidup ini agar jadi orang yang ikhlas. Berusaha sajalah dalam hidup ini agar jadi orang yang berbuat ihsan berusaha sajalah dalam hidup ini agar jadi orang yang bertakwa. Yes, itu maksud. Maaf, itu sekedar contoh. Kita boleh kiaskan dengan siapapun. Hanya saja ada sedikit tambahan. Al-Ma'iyatul Khasah yang begitu hebat, dia terbagi dua pula. Ada al-ma'iyatul khasah dengan makna pertolongan Allah kepada orang-orang tertentu berdasarkan nama-nama mereka. Dan ada pula al-ma'iyatul khasah. Allah akan tolong orang tersebut. Bukan berdasarkan nama mereka. Bukan berdasarkan derjat mereka. dari kelompok mana. Tapi yang kedua, berdasarkan sifat. Ustaz buat contoh. Al-Ma'iyatul Khasah dari sudut. Nama, yaitu semua para nabi. Namanya Nabi Adam ke, Nabi Nuh ke, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Zakaria hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka mendapat pertolongan Allah berdasarkan nama-nama Termasuk juga orang-orang yang telah mendapat gelaran As-Siddiqin seperti Abu Bakar As-Siddiq. Syuhada, orang-orang yang mati syahid. Nah, kita bukan nabi kita bukan orang macam Abu Bakar, hebat imannya. Kita bukan seperti Umar, Osman dan Ali yang mendapat derajat syuhada. Berpeluang Ustaz untuk mendapat al-ma'iyah? Boleh. Tapi al-ma'iyah yang dikaitkan dengan sifat. Sifat-sifat <tuh> apa Pak Ustaz? tadi kita dah sebut takwa, sabar, ikhlas, ihsan, tawakal dan lain-lain. Okey, kita baca. Al-Ma'iyah jenis ini pula terbagi kepada dua. Pertama, Al-Ma'iyah khusus yang dikaitkan dengan seseorang. Seseorang. Yang kedua al-Ma'iyah khusus dikaitkan dengan sifat. Boleh tak pak ustaz beri contoh? Boleh. Dalilnya seperti firman Allah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika berhijrah Meninggalkan Mekah menuju ke Madinah, baginda bersama Abu Bakar, as-Siddiq, dikejar oleh orang-orang kafir. Akhirnya, mereka masuk ke dalam gua. Orang kafir sudah berada di pintu. Abu Bakar sangat takut akan keselamatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar sangat takut. Jangan-jangan Nabi dibunuh. Allah ceritakan dalam Al-Quran. Apa Nabi kata kepada Abu Bakar? Walaupun tak disebut nama Abu Bakar, apa kata Allah? إذ يقول لا تحزن إن الله معنا Di waktu dia berkata kepada temannya Janganlah kamu berduka cita Sesungguhnya Allah beserta kita Itu sebabnya kata ulama tafsir nama Abu Bakar disebut dua kali di dalam Al-Quran. Tapi secara tersirat. <coughs> Pertama ayat ini. Sejarah tidak boleh dibohongi. Bahwa Nabi Muhammad SAW hijrah meninggalkan Mekah menuju Madinah. Bukan sendirian, tapi berdua. Unta yang baginda naiki kawannya yang sediakan. Orang tersebut adalah Abu Bakar. Menantu Rasulullah. Dari istrinya Aisyah. Mereka dikejar oleh orang-orang kafir untuk dibunuh. Ringkasnya ketika dapat bersembunyi dalam gua orang kafir sudah berada di pintu. Kalau mereka melihat saja ke arah kaki mereka, akan nampaklah tempat mereka bersembunyi. Lalu Nabi berkata kepada sahabatnya, Don't be sad. La tahzan. Jangan kamu bersedih atau berduka cita. ma'ana. Allah bersama kita. Betul tak? Bahawa orang kafir tidak dapat melihat Rasulullah SAW dan Abu Bakar. Bukankah itu suatu pertolongan? Kemudian, yang kedua, ketika Allah menafsirkan siratul mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah engkau beri nekmat, dan orang-orang yang telah Allah beri nikmat itu adalah nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Oleh sebab itu bila kita ingin berada di atas jalan yang lurus, kita mesti ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddiqin, Abu Bakar As-Siddiq, syuhada Umar, Osman dan Ali secara tersirat Abu Bakar disebut dua kali dalam Al-Quran. Okey. Kita teruskan dengan contoh lain. Nabi Musa dan Nabi Harun, dua beradik ini, pernah merasa takut dibunuh oleh Fir'aun. Lalu Allah berfirman kepada Nabi Musa, Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u ara. <tuh> Allah berfirman, "Janganlah kamu berdua khawatir. Sesungguhnya Aku bersama kamu berdua, Aku mendengar dan melihat begitu perkataan Allah kepada Nabi Musa dan kepada Nabi Harun. Ini yang dimaksudkan dengan kebersamaan Allah secara khusus." kepada individu-individu tertentu. Nah, kebersamaan yang ini nih yang paling istimewa. Yang kedua baru keistimewaan berdasarkan sifat. Apa contohnya Pak Ustaz? Ini dia. al itu khusus yang dikaitkan dengan sifat. Ini dalil-dalilnya. Hadirin dan hadirat Ustaz hanya ingin memberi pencerahan bukan mereka-reka perkara baru. Dengar ayat yang Ustaz baca. Anda boleh tidak percaya kepada Uday. Sebab Uday tidak maksum. Tetapi andai kata anda sampai tak percaya dengan firman Allah, anda dalam bahaya besar. Apa kata Allah tentang seseorang yang mempunyai sifat-sifat terpuji, lalu Allah tolong mereka. Allah bersama mereka. Inna Allah ma'al-lazina taqaw wal hum muhsinun. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat kebaikan ni dia Allah tak sebut namanya Ahmad ke namanya Abdul Samad ke namanya ihsan ke namanya, namanya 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 tak sebut asal saja mempunyai sifat takwa dia lelaki ke dia perempuan dia orang Arab ke atau orang ajam bukan Arab dia berpangkat tinggi ke menteri atau buruh kasar, nelayan miskin, penoreh getah, memotong rumput, asal ada sifat takwa dan sifat ihsan, baik dengan mak bapak, baik dengan jiran tetangga, dia layak mendapat pertolongan Allah. Satu contohnya, Ya hey, ayu aladinah manu steinu b sabr wal salat sabirin orang-orang beriman jadilah sabar dan salat sebagai penolongmu Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Itu sebabnya ibu-ibu yang dimarahi selalu oleh suami, yang panas barang, malah sampai dibelasah, didera secara physically, banyak banyak sabarlah. Nanti yang mendera ibu-ibu itu nanti akan dibelasah oleh malaikat di dalam neraka. Kalau tidak minta maaf dan tidak taubat. Sabar. Eh para pendakwah sabarlah dalam menyebar kebenaran. Awak dicaci. Awak dimaki. Awak digelar dengan gelaran-gelaran buruk. Awak dibawa ke mahkamah, ditangkap. Sabar. Sabar. Ada masanya nanti di hadapan mahkamah ilahi, awak akan ditolong. Malah bukan di akhirat, di dunia saja awak akan dapat pertolongan Allah. Yang penting sabar. Yes. Ustaz tak menuduh siapa-siapa ya. Sekedar nak buat contoh. Berapa banyak orang-orang alim zaman dahulu yang mati di tiang gantungan disebabkan khalifahnya yang zalim, rajanya yang zalim. Berapa banyak ulama-ulama zaman silam mati dalam penjara kerana pemerintahnya zalim. Ini bukan rahasia lagi. ini yang terakhir nih apa yang terjadi di Palestina, Masjid aqsa Mereka ditembak, mereka di pukul. Tidak salah kita berdoa, mudah-mudahan Allah turunkan laknat dan kutukannya ke atas orang-orang Yahudi yang telah berbuat demikian. Laknatullahi alaihim. Kadang-kadang belum nampak lagi di dunia balasan Allah. Tapi confirm di akhirat. Mereka pasti akan dianiaya. Pasti akan disiksa maksud ustaz. Pasti akan diansap. <coughs> Banyak-banyak sabar. Berapa lamalah hidup di atas muka bumi. Banyak sabar. Okey. Ayat-ayat di atas. Ayat-ayat di atas menegaskan bahawa orang-orang yang mempunyai sifat-sifat seperti di atas yaitu takwa, sabar pasti akan mendapat bantuan atau pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Pasti. Mengapa ustaz jawab pasti? Lihat ayat 195 dari surat Ali Imran yang kita baca setiap malam ketika bangun tahajud. Inna kala tuhliful mi'at. Sesungguhnya engkau, ya Allah, tidak pernah mungkir janji. Oleh itu, sesiapa yang ingin mendapat bantuan Allah di dunia ini, di dunia lagi, maka mereka hendaklah memiliki sifat-sifat yang terpuji seperti suka berbuat ihsan dan lain-lain. <tuh> Di sinilah rahasianya kalau hadirin dan hadirat dan follower sekalian. Mengapa sesetengah guru boleh sabar dengan karinah murid? Dia layan saja, dia layan saja. Karena besar kemungkinan gurunya itu faham konsep ini. Sebab dia tahu, bila dia sabar, dia akan mendapat ganjaran yang luar biasa. Sebagaimana ayat 10 dari surat Az-Zumar, Innama yuafal sabiruna hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran pada orang-orang yang sabar bi'ayri hisab. Bi'ayri hisab ada dua makna. Masuk syurga tanpa hisab, bagi orang yang sabar. Yang kedua, birairi hisab dengan makna unlimited. Ganjaran yang tidak ada limitnya. Luar biasa banyaknya. Allah yang sebut. Dan Allah tak pernah mungkin janji. Itu sebabnya banyak-banyak bersabar. Lebih-lebih lagi dalam berpuasa. Orang ajak berkelahi. Jawab saja. Ini sa'im. aku berpuasa, jangan dilawan. Itu sebabnya ganjaran puasa luar biasa. Berdasarkan pembahagian Al-Ma'iyah di atas, maka jelaslah bahwa penyertaan Allah terhadap makhluknya terbagi kepada beberapa derajat. Derajat yang paling tinggi Derjat yang paling istimewa ialah al-ma'iyah yang dikaitkan dengan pribadi-pribadi tertentu. Dia para rasul, dia para nabi, dia ulul azmi. Nah, Rasul yang paling tinggi pula yang pernah mendapat pertolongan Allah, ulul azmi. Coba tengok macam mana pertolongan Allah kepada Nabi Nuh alaihi salatu wasalam. Dilanda banjir menutup bumi seluruh dunia yang selamat hanya yang ada dalam bahtera Yunus dan orang-orang yang beriman bukankah itu pertolongan Allah yes ini namanya pertolongan yang dikaitkan dengan nama individu pertolongan Allah kepada Nabi Ibrahim ketika beliau dilempar dalam api apa kata Allah kepada api ya nar Kuni bardang salaman ala Ibrahim. Wahai api, sejuklah kamu dan selamatkan Ibrahim. Allahu Akbar. Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun. Allah suruh Musa, pukul laut itu dengan tongkatmu. Menjadi jalan. Laut terbelah dua. Sampai selamat. Fir'aun dan tentera yang berusaha untuk mengejar membunuh Musa akhirnya mati. Kelemasan. Terhadap Nabi Isa alaihi salatu wasalam, ulul azmi yang keempat. Yahudi sepakat untuk membunuh Nabi Isa. Untuk disalib. Lalu Allah Subhanahu wa taala angkat Nabi Musa, maaf Nabi Isa ke langit. Sampai hari ini Nabi Isa Menurut keyakinan kita masih hidup. Beliau belum wafat. Beliau berada di langit. Dan beliau akan diturunkan oleh Allah menjelang kiamat. Dan terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendapat jaminan tidak boleh diganggu walau dijentik oleh orang kafir. Berbeza dengan nabi-nabi yang lain, Nabi Muhammad ada dua maksum. Maksum yang selalu diartikan dengan tidak pernah berbuat dosa, tidak pernah silap, semua Nabi macam itu. Tapi maksum tambahan untuk Nabi Muhammad secara khusus, baginda tidak boleh dibunuh. Baginda tidak boleh mati dibunuh. Sebab baginda Rasul yang terakhir, Allah tidak akan wafatkan baginda kecuali Ajaran Islam sudah sempurna, lengkap. Itu sebabnya mengapa Nabi larang sangat yang kita mereka-reka cara baru beribadat pada Allah. Sebab Nabi Muhammad tidak diwafatkan oleh Allah kecuali agama Islam sudah lengkap. Oh, masalah saya tidak banyak tahu, ustaz. Apa yang Nabi ajar? itu bukan memberi awak tiket untuk buat bid'ah ah. bukan awak yang mesti belajar tentang sunnah nabi tak cukup Islam sekedar ikut-ikutan amalan nenek moyang no Islam bukan agama nenek moyang Islam agama Allah yang disampaikan oleh Rasulullah oleh sebab itu jaminan kita tak akan sesat hanya dua saja. Ikut Quran, ikut sunnah. Itu sebabnya setelah setahun kita secara online. Ada yang beberapa bulan. Nampak tak ada pertambahan maklumat tentang sunnah Nabi SAW. Hadirin dan hadirat, belajar, belajar. lebih-lebih lagi buku yang Ustaz perkenalkan semalam tentang wasiat. Ada 50 yang berkaitan dengan Islam yang Ustaz tulis di sini untuk kita pesan kepada anak cucu supaya taati dan patuhi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, kita masuk bab yang ketiga. Kita bacalah semampu yang boleh. Kalau tidak habis yang ketiga ini kita sambung minggu hadapan insyaallah. Apakah al-ma'iyah itu hakikiah atau kinayah? <tuh> Ustaz jelaskan saja secara bebas. Majoriti salafus saleh berkata bahawa ma'iyatullah kebersamaan Allah ini adalah kinayah sindiran atau kiasan dengan maksud Allah bersama kita dengan maksud Allah melihat kita, Allah mengetahui tentang kita, Allah mendengar ucapan kita, Allah berkuasa terhadap kita. Majoriti salafus salih. Kecuali Ibnu Taimiyah kecuali Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah kata kebersamaan Allah dengan makhluk adalah secara hakiki. Lalu orang tanya, apakah itu bermakna Allah berada di samping kita? Kalau secara hakiki Tidak kata beliau. Kebersamaan Allah secara hakiki dengan kita tidak bermakna Allah bersama kita berdekatan dengan kita. Tengok saja kata beliau. Musafir yang merentas padang pasir. Kafilah yang merentas padang pasir pada waktu malam. Mereka diterangi oleh bulan purnama. Boleh tak mereka berkata, oh kami merentas padang pasir sedangkan bulan purnama bersama kami. Padahal mereka hanya disinari oleh bulan atau diberi cahaya oleh bulan yang non jauh di atas langit bukan bermakna mereka berjalan bersama bulan tapi istilah itu sudah diguna pakai dalam kehidupan kita sehari-hari kafilah dagang berjalan di atas bumi di padang pasir karena mereka diterangi oleh bulan purnama yang nun jauh berada di langit mereka gunakan kami berjalan di padang pasir bersama bulan purnama padahal mereka di bumi bulan tetap di langit boleh tak boleh seorang anak telepon dari London memberitahu kepada ayahnya. Ayah, ayah. Saya rasa perlu untuk mendapat kelas tambahan tentang subjek ini. Tapi untuk mendapat kelas tambahan perlu biaya, perlu kos. Macam mana ayah ya? Ayah jawab dari Kuala Lumpur. Jangan bimbang nak. Jangan bimbang nak. Ambil kelas tambahan tersebut. Ayah bersamamu. Ayah bersamamu. Mengapa ayah cakap dia bersama anaknya? Dia di Kuala Lumpur, anaknya di London. Semua kita boleh terima istilah itu. Panglima perang yang berada di atas bukit mengawasi perjalanan tenteranya untuk melawan musuh di atas bukit di dalam kemah, lalu ditanya oleh ketua pasukannya. Macam mana, tuan? Sudah boleh untuk kami serang musuh sekarang ini? Panglima yang jauh berbatu-batu menjawab melalui telefon. Serang, serang musuh sekarang juga. Aku bersama kamu. Aku bersama kamu. Padahal jarak antara dua. Pertama, tenteranya. Yang kedua, dengan palima begitu jauh. Mengapa menggunakan istilah bersama? Yes. Itu yang dimaksudkan oleh Imam Ibnu Taimiyah. Kebersamaan kita dengan Allah adalah kebersamaan hakiki. Bukan kiasan. Pandangan ini lebih kuat hujahnya. Lebih kuat hujahnya. Sebab beliau menambah lagi. Kalau kita boleh katakan Allah itu hidup manusia juga hidup hidup secara hakiki benar-benar hidup bukan kiasan walaupun hakiki hidup di sisi Allah hakiki hidup di sisi makhluk tapi kita dah setkan dalam minda hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi makhluk inna Allah samion Allah mendengar Abdullah atau al Ustazu samion ustaz juga mendengar hakiki mendengarnya bukan kiasan Namun demikian kita sudah sedia maklum. Mendengar di sisi Allah tak sama dengan mendengar di sisi makhluk. Itu alasan daripada Imam Ibn Taymiyah. Terserah. Mau dikatakan sebagai kiasan, tapi sebenarnya untuk menjawab tuhmahan orang-orang yang tidak setuju, yang menggunakan takwil pandangan Imam Ibn Taimiyah adalah lebih tepat. Untuk apa kita takwilkan Allah di atas arash dengan merubah kepada makna menguasai bukan bersemayam. Untuk apa kita takwilkan turunnya Allah sepertiga akhir malam dengan makna kiasan yang turun itu adalah reda Allah, ampunan Allah. Bukan Allahnya yang turun. Pendapat yang lebih tepat. Turunnya Allah, bersemayamnya Allah, tangan Allah, mata Allah adalah hakiki. Tapi kita kena set dalam minda kita. Allah punya wajah, makhluk juga ada wajah. Boleh tak? Boleh. Tapi kita dah setkan dalam minda kita, wajah Allah tak sama dengan wajah makhluk. Macam mana wajah Allah dengan wajah makhluk boleh sama? Makhluk dengan makhluk saja kucing dengan gajah sama tak wajahnya? Kucing dengan harimau. Tikus dengan ular masing-masing ada wajah, ada muka. Makhluk dengan makhluk saja tak sama wajahnya. Macam mana pula nak menyamakan wajah Allah dengan wajah makhluk? Allahu akbar. Tu dia pembahasan. Sehingga tak timbul dakwaan bercanggah antara Allah Maha Tinggi dengan Allah bersama makhluk tak kira di mana mereka berada jadi hari ini kita bahas tiga bab dulu berbaki empat bab lagi atau empat tiga fasal lagi minggu hadapan bab pertama yang kita telah bahas Al-Ma'iyah terbagi dua Al-Ma'iyah tul yang kedua al-ma'iyatul khasah, al-ma'iyatul ammah kebersamaan Allah dengan semua makhluk tak kira dia orang baik orang jahat mukmin atau kafir. Al-ma'iyatul khasah dengan makna Allah bersama orang-orang khas. Perbezaannya al-ma'iyatul khasah mendapat pertolongan Allah bukan sekedar... Allah mengetahui, Allah melihat, Allah mendengar Al-Ma'iatul Amma Al-Ma'iatul Amma tidak layak mendapat pertolongan Allah Yang dapat pertolongan Allah Al-Ma'iatul Khasa Oleh sebab itu Mari kita berusaha untuk menjadi orang yang Berada di dalam Al-Ma'iatul Khasa Al-Ma'iatul Khasa pula terbagi dua Ada kebersamaan Allah dengan makhluk Secara individu personal individu tertentu Iaitu para nabi para rasul para wali para siddiqin syuhada salihin cuma al-ma'iyatul khasa ini pula terbagi dua ya terbagi dua pertama bila dikaitkan dengan individu yang itu barangkali susah kita untuk dapat. Tapi kita boleh berusaha untuk mendapat al-ma'iyatul khasah jenis kedua iaitu melalui sifat. Miliki saja sifat penyabar, suka berbuat ihsan, suka memberi kemaafan kepada orang lain, ikhlas dalam beramal, tawakal takut kepada Allah bertakwa pada Allah boleh kita boleh usahakan apalagi kita orang Malaysia selalu sebut Malaysia boleh kalau boleh gunakan kita orang Malaysia boleh sabar boleh bertakwa boleh berbuat ihsan boleh ikhlas dan lain-lain Nah, pembahasan yang kedua. Pembahasan yang kedua. Apakah al-ma'iyah itu hakikiyah atau kinayah? Kita dah sebut tadi. ada yang berpendapat berdapat kinaya, dia adalah kiasan bagi mendengar, mengetahui, melihat. Dan ada satu lagi yang disebut dengan hakikiyah. Ini pendapat Imam Ibn Al-Qayyim. Maaf, Ibn Taymiyah. Maaf, rupanya kita baru dapat dua saja hari ini. Dua sahaja daripada enam. InsyaAllah yang paling mustahak sebenarnya yang dua ini saja. Kemudian pecahan-pecahannya itu empat lagi minggu hadapan insya Allah. Minggu hadapan insya Allah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan berfaedah dan bermanfaat untuk setiap kita. Sehingga kita senantiasa berusaha untuk menjadi orang-orang dalam kelompok al-ma'iyatul khasa yang dikaitkan dengan sifat kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna min utaqa'ika minan nar. Ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang engkau bebaskan daripada api neraka. Bukan hanya kami ya Allah, begitu juga ibu bapa kami, adik-beradik kami, anak-anak, cucu-cicit kami dan saudara mara kami. Bebaskanlah kami daripada azab api neraka. Rabbana ufir wali walidina warhamhum kama rabbawna sigar. Ya Allah ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmatmu, Ya Allah, sebagaimana kamu, bagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna ja lil imama. Ya Allah berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan masukkanlah kami dan jadikanlah kami sebagai pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna nas'aluka ridhaaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah kami memohon kepadamu redamu dan syurga, dan kami mohon dilindungi dari murkamu dan neraka. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami hari ini berada pada hari yang ke-27 Ramadhan. Bersisa hanya tinggal beberapa hari lagi. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan dan kesehatan, Ya Allah untuk memanfaatkan masa sebaik-baiknya untuk mendapat fadilat bulan Ramadhan yang ganjarannya berganda-ganda bila kami berbuat kebaikan. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.